Ṣbaḥkum lxir, azul fell-awen, Lbeḥri Bijaya, ass-ayi yerza-d ɣer yiwen umkan, dayi, gar 13 Martyrs, waḥi Sidi Wali, gar 13 Martyrs Sidi Wali, menhu yellan dayi, ad teẓrem aman-ayi, ad teẓrem aman-ayi, yettazzalen akka, ad tɛelmem anida. Donc, isem-is d'origine Saqya, donc Dar Saqya, d isem aqdim. Ayma, aman-ayi exact, wicqa, ay thedreḍ f aman-ayi, zik mi llan, nekk cfiɣ, cfiɣ-d akka 40 ans llan. Llan d imeẓyanen, aman-ayi llan. Zik. Anɛam? Llan d imeẓyanen, aman-ayi llan. Zik. Cfan-d lejdud neɣ fell-as? Illa yettazzal kter wakka. Aɛṭik ṣṣaḥa. Justement, ṭṭalayeɣ tura akka-yi, illa dayi, xi? Dayi daɣen, lɛali tisisi. Yiwen. Donc, ayetma, amkan-ayi peut-être abandonné par rapport à zik-nni, illa d aman, ttazzalen deg idurar, c'est des sources, dayi deg Dar Saqya. Apparemment, akken ttwaliɣ akka-yi, ur yeɛǧib ara lḥal, axaṭer iwacu? D amkan abandonné. Abandonné, mais mazal imezdaɣ, mazal imezdaɣ ttaḥwaǧen-t. Akka tura, metwal, yettawi 13 Martyrs, niɣ Dar Naṣer. Voilà. Wayi en face, Bouchara, lḥara Bouchara, c'est connu, bien sûr. Voilà. Amkan-ayi anda i wen-ttṣewwireɣ ayetmaten, dayi, zdat lḥara Bouchara, lḥaṣel i as-yeɛfu Rebbi. Akka? Dar Saqya n ṣṣeḥ mačči dayi, mačči amkan-ayi i ttṣewwireɣ akka. Dar Saqya n ṣṣeḥ. Wayi, anɛam? Dayi ṣṣeḥ? Wayi en face? Ah, smeḥ-iyi kan, anɛam. Zik d wayi d amkan-is. Wayi d amkan-is d'origine. D'origine, taɛwint ad taɛwint ad tawi usawen. Isem-is umkan i usawen? Asi, ɣir Rmanen, par exemple? Ɣir Rmanen. Ah, ttas-d, waman-a ttasen-d deg Rmanen. Ṣaḥ. Yeɛṭik ṣṣaḥa. Aman-a ttasen-d deg Rmanen, taɛwint taqdimt, taqdimt maḍi dayi. Dayi. Umbeɛd, tnit-id, teqqel ar din akkin? Ɛawed nerra-tt-id ɣer l'origine. Din, anda-t l'origine? Wayi d l'origine. Maca ɛawden-as, xedmen-as labas kan, mais à peu près, voilà. L'origine, dayi tura tessenzi-sen, ya. Potable. Wihin akkinna? Wihin i usired kan. Donc, dayi, i usired. Akken ttwaliɣ dayi xedmen-tt i usired, Dar Saqya. Dayi xedmen-tt ad ččaren aman i tissi. Atan lɛin, ma mi sufan-d lɛin. Anɛam. Mais d'habitude, amkan-a perdu am akken, cwiya abandonné, ixuṣṣ deg-s l'hygiène. J'espère, j'espère, les associations, niɣ wi k-ittkelfen deg annect-a, surtout l'hygiène, umkan-a, xaṭer d aman i ma yettmaggan i tissi. Wicqa ma ɣa tɛawen, qqaret-iyi-d, illa dihinna, ya. Anɛam. Llan, mais din mačči d'origine. Din mačči d'origine. Mačči d'origine. Dayi, l'ont déplacé. I tura dinna, dayen teḥbes dinna? Dinna tura, c'est abandonné. C'est abandonné, ṣaḥit. Donc, abandonné amkan-ihinna. Deg Dar Saqya, donc, iqleb tura à l'original, i tenniḍ. Voilà les rochers, aql-ikem tettwalim. Usan-d waman sin deg Rmanen. Si usawen. Si usawen deg Rmanen. Ihi, mazal aman ttazzalen ar ass-ayi, d ayen yessefraḥen. D acu kan ayetma, ayen yessefraḥen ara, d l'hygiène, nnaḍafa, nnaḍafa. L'hygiène i kullec, tezdi, tezdi, amkan-a yeḥwaǧ, apparemment, wi ad isqamen s yes, imawlan-is. Imawlan-is, yeɛni, ad iṛebbi, swa d imezdaɣ n les associations, niɣ l'APC, wakken ad tenḍef amkan-ayi. Lɛinṣer ancien, aql-ikem tettwalim. Donc, Marrakech, c'est une source i d-yettasen si zdaxel. Ah, tusa-d syin akin, zemreɣ ad d-iniɣ Tuǧa, deg Rmanen i d-ruḥen akin. Donc, tura akka deg Rmanen, ayi. Ruḥen am Zigwa. Pour le moment, usan-d deg Rmanen, gar les rochers, gar, akka. Mbeɛd ttazzalen-d ɣer dayi. Wwin-ten ɣer Zigwa. Ruḥen am Zigwa. Ur ẓerreɣ ara tawwurt amek ẓerreɣ tawwurt zdaxel. C'est une grotte zdaxel, axi? Genre de grotte, ṣaḥit. Donc, aytmaten, aql-ikem tettwalim, genre de grotte, am akken zdaxel tella tewwurt. Aman ur ḥebbsen ara. Aman Dar Saqya ur ḥebbsen ara. Aql-ikum tettwalim. Anɛam. Acḥal deg leɛmer-ik tura a yemma? 65, Allah ibarek. 65, kečč tura mi lliɣ d ameẓyan ttazzalen. Ur ḥbisen ara. Donc, baba-k, jeddi-k, daɣen cfan daɣen ttazzalen. Donc, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tliṭ d'origine d tayi, ya. Donc, ihi mala tin akkin i yellan akkin, akka, ur telli ara d tin n zik. Win, anɛam? Tin akkin-a. Ɛawed ḥebsen-tt dinna, ya, ɛawed ḥebsen-tt. La, xaṭi, nnan-as raccrocher-d tuyau-nni daya, daya, cerrǧu ṭṭbak-aya. I lɛibad akka yesɛeddan deg ubrid. Yeɛni tura, taɛwint-ayi n Dar Saqya, yeɛni ur zmiren ara ad tt-qeɛden, ad tt-ṣeggmen, yeɛni ad s-ɛellen dayi cejjur, lḥaǧa ad tazzal deg yiwen umkan, ad tqeɛɛed, lfayda imezdaɣ, mazal imsebriden, imsebriden ur ttfakkan ara. Imsebriden ad yeḥwaǧen aman, ur ttfakkan ara. Donc, argaz-ayi yenna-ak-d lazem lɛibad ad qeɛden iman-nsen. Kra wi d-yusan, ma yehda-kum Rebbi, ad iččar dayi aman. Ad iḥader ur iṭeyyer ara leknayes dayi, ur iṭeyyer ara les poubelles, ur iṭeyyer ara. Xaṭer amkan-ayi yuḥwaǧ, il est naturel, à 100% naturel, parce que iqerreb mliḥ ɣer le parc national n Guraya. En même temps, d acu ẓẓareɣ dayi, ttwaliɣ dayi, yusa-d deg Rmana, Rmana, ça fait partie le parc national n Guraya. Ça fait partie le parc national n Guraya. Ẓret ayetma, wi k-is-ixedmen, les anciens xedmen-as la dalle. Les anciens xedmen-as la dalle, tura c'est abandonné. Anda i nenwa tura i d-iwi lḥal ad skelfen s-yes amkan-ayi, xaṭer d taɛwint ur iḥebbsen ara. Malheureusement, tura ulac nnḍafa, ulac l'entretien, l'entretien ulac, ixuṣ mliḥ mliḥ. Dommage, d amkan i yellan, yeɛni, yesɛa l'histoire Dar Saqya, ulac mmi-s n Bgayet ur yessinen ara Dar Saqya, ulac mmi-s n Bgayet ur k-yennin ara swiɣ deg Dar Saqya, ulac mmi-s n Bgayet ur d-yenni ur ḥbiseɣ ara ɣef tɛawint n Dar Saqya. Ihi ayetma, amkan-ayi, c'est l'histoire. Amkan-ayi, c'est le patrimoine n Bgayet, ilaq ad t-nḥader. Il est abandonné à 100%. Mazal kra kan imezdaɣ ttzuren-t-id, yeɛni, maca ad ččaren aman. Argaz-ayi, même argaz-ayi yettwaqreḥ mliḥ, yenna-yak, c'est abandonné. Ay argaz lɛali, wac qa k-nesteqsi? D acu tettmenniḍ, yeɛni, f umkan-ayi? D acu tettmenniḍ? Ad ṣeggmen, ad iqeɛɛed, u ad qeɛden lɛibad-is. Wala, yenna-yak ad iqeɛɛed, u ad qeɛden lɛibad-is. Lḥaǧa i yellan lɛali, lɛali ɣef tigli. Donc, imala aman tura iqqel deg l'Europe, la sécheresse teqqel ɣer l'Europe. Donc, aman ad iqqel deg umkan n ddheb. Voilà. Donc, ay aytma, ma la tɛelmem belli aman ad qqlen deg umkan n ddheb, d acu tettraǧum ad tḥadrem aman i d-ittasen deg idurar, aman zeddi, aman les sources. Ihi, kenwi, à vous de juger, à vous de commenter i Lbeḥri Bijaya, deg ayen i d-yenna akkayi, Dar Saqya, ad wen-d-ɛiwdeɣ, ad ken-ṣewreɣ mliḥ, l'entourage, amkan ay ttaliɣ Sidi Wali, amkan ay ttiliɣ Sidi, en face, meɛrufit Bucɛara, et la famille Bucɛara, je rends hommage à la famille Bucɛara d tamusni. Amkan ay ttaliɣ Dar Saqya, semḥet-iyi, Dar Naṣer. Amkan i ttawiɣ Dar Naṣer, ttawiɣ les 13 Martyrs, un peu partout, Tɛessast, Sidi Ḥmed, La Sifa. Donc, d amkan stratégique, akk medden, kra wi llan d amezdaɣ dayi, kra wi llan yettɛedday d ssayed amsebrid, ad iḥbes ɣer tɛawint Dar Saqya, i wakken ad iččar aman, nuḥwaǧ amkan-ayi ad yettwaḥader, lukan afus n lemḥadra i ccɛeb, waḥi d widak les autorités, d widak yettkelfen deg annect-ayi, l'environnement surtout, ad ceyyɛeɣ, yeɛni, lmisaj i widak yettḥadaren l'environnement, ad ttkelfen f umkan-ayi, swa d tamusni niɣ lebɛid, lmisaj, incallah, ad ilḥeq, wa amkan-ayi ad iqeɛɛed am ass-ayi. Ihi, Lbeḥri Bijaya ad ken-d-ini tanemmirt-nwen, passager ass-ayi, iɣaṭ-as lḥal, yeɛǧeb lḥal ayen i yezdeɣ deg Dar Saqya, et pourtant, isem-is mechur, lameɛna lqima-s ur s-tt-fkan ara. Isem-is mechur, lqima-s ur s-tt-fkan ara, Dar Saqya. Ihi tanemmirt-nwen, wi kra ɣ-d-ittabaɛen, lbeḥri Bijaya, a wen-d-iniɣ lbeḥri Bijaya, mkul amkan. Tanemmirt-nwen ay aytma. Akken i wen-d-nniɣ, Mustapha-nneɣ, aql-ik dayi deg Dar Saqya. Mustapha-nneɣ dayi Dar Saqya, c'est malheureux. Il n'est pas protégé, amkan-ayi. Parce qu'il y a pas d'hygiène, ɛelmeɣ ur tessineḍ ara. Xaṭi, aql-ik n Bgayet, mmi-s n Bgayet. Iɛǧeb-ak lḥal? Xaṭi, wayi, ça fait partie du parc. Niɣ ur neɛlim ara, tura ndikuvri. Ala. Tura Mustapha, ɣur-k dayi, isem-is amkan-ayi, Dar Saqya. Yeɛni bɣiɣ ad ǧǧeɣ la vidéo, ad sen-iniɣ ruḥet beslama, les abonnés, wid i ɣ-d-yettferrijen. Lameɛna xtareɣ ad kemmleɣ. Xaṭer nuli-d asawen. S nniya Dar Saqya, nuli-d asawen, i wakken ad nẓer ansi d-iruḥ. Aql-aɣ juste deg la forêt-nni n Dar Saqya. Nekcem zdaxel. Voilà. Voilà. Donc, nekcem dans la forêt i d-yettaṭṭaren à Dar Saqya. Non, c'est pas protégé, y a pas d'hygiène. Malheureux, hein. Y a pas d'hygiène, hein, monsieur. Dommage. Acu-t wa? Lxezna. Donc lxezna, c'est truḥ dya. Belɛant. Donc c'est tusa-d deg siwsawen. Bac i Irmanen? Irmanen. Guraya. Donc uṭren sayi. Attan lxezna. Voilà. Oui, tbelleɛ, oui. Lxezna, donc, c'est la réserve. La réserve. Oh, umbeɛd la réserve-nni, semḥ-iyi. Teffeɣ-d, tɣalimt dayi. Akka. Akka, Mustapha, ẓer taɣalimt ay d-iffɣen. Ay teffeɣ-d s lxezna. Donc, maca tettaṭer-d d akessar, ad swen imdanen aman. Voilà. Wayi, c'est pas protégé akken iqum lḥal, parce que wayi déjà taɣalimt attan deg berra. Donc lxezna tbelleɛ, heureusement. U mačči n'importe quel, yeɛni ad s-yeldi. Donc, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Mi ɣ-d-iwala, donc amkan-ayi, semḥ-iyi, lxezna-ayi. Lxezna-ayi tettawi, anda yettcariɛ aman zgidi. Daya. Saḥit. Ncallah ad tili protégée. Ad leḥqen waman d izedyanen i ccɛeb akken ad yili, ad tḥader tizmert-nsen, surtout la santé. Nɛam. Donc, aql-aɣ sennig Dar Saqya, dans la forêt, donc, voilà. Donc, c'est la région d'ailleurs presque n'est pas nettoyée, c'est abandonné. Ncallah ad tkelfen s-yes, ad tfersen, ad nettoyen, iwakken ad sen-awḍen waman imezdaɣ akken d izedyanen. Voilà. Donc, aql-ikum dayi tettferrijem yemkan i yellan sennig lɣaba, sennig Dar Saqya. Wayi daɣen isaṭer, ya. Wayi daɣen, acu kan? D atiyu. Pardon. Atiyu. Atiyu yettawin d akessar daɣen. Awaman yettččarin lɛibad. Imsebriden. Donc, j'espère amkan-ayi ad ḥadren mliḥ, ad ḥadren amumu n tiṭ-nneɣ, axaṭer d amkan historique, d amkan cfan fell-as Ahat leqrun, mačči wass-a. J'espère afus n lemḥadra ad yili f umkan-ayi mliḥ, mliḥ. Mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ihi. L'hygiène, ay aytma, l'hygiène, l'hygiène. Bgayet, les endroits mi-yi xuṣṣen mliḥ deg l'hygiène, s'il vous plaît, nnḍafa. Ulac am nnḍafa. Ihi, ay aytma, ad nɣer tiɣri i wakken Ddar Saqya ad ttḥadaren akken i iqum lḥal. Ddar Saqya tuḥwaǧ, tastaɣit, Ddar Saqya, appel au secours. Ddar Saqya, appel au secours. Ddar Saqya, appel au secours. Donc, axaṭer d aman i d-ittɛeddayen, i ucellel d la santé, i tissi d la santé. Ihi, ilaq ara ad neǧǧ amkan-ayi akka kan, mbaɣir ad iseggem, xaṭer d iɛeqqel fell-aneɣ. Mkul amdan ad iɛeddi nessa d amsebrid, neɣ d amezdaɣ n dayi les entourages, ḥwaǧen aman-ayi. Lbeḥri Bijaya, ad ken-nini, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, les abonnés d-itebɛen, i wakken ad tferrjem Ddar Saqya, amkan n waman, amkan, deg asmi nella d imeẓyanen nessen-it, llan imɣaren cfan daɣen 80 sna ssnen-tt, llan wid yemmuten daɣen ɛeddan ssayi, leqrun u leqrun. Ihi ḥadret amkan-ayi, yuḥwaǧ ad iferres, yuḥwaǧ nettoyage général, yuḥwaǧ ad ineqqi akken iwata lḥal, akken iqum lḥal. Amkan-ayi yettɣaḍ, yettɣaḍ, yettɣaḍ. Tanemmirt-nwen ay aytma. S leḥzen a wen-d-hedreɣ imeslayen-ayi, s leḥzen a wen-d-fakkeɣ la vidéo-ayi. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nwen. Partagez au maximum, partagez au maximum, partagez au maximum. Amkan-ayi ilaq ad slen s-yes u ad t-ḥadren. Amkan-ayi ilaq ad d-yerr azal-is, ad d-yerr amkan-is. Ddar Saqya. Ddar Saqya. Ihi ay aytma, ayen i d-ṣewwreɣ Ddar Saqya i yesɛan ttarix d ameqqran, ataya la preuve imezdaɣ, imsebriden, ttččaren s aman-ayi. Ihi ilaq ad nḥader la santé n yimdanen, ad nḥader tizmert n yimdanen. Ihi akka i d-iwi lḥal, amkan-ayi Ddar Saqya, afus n lemḥadra, wa d-asen widak i yettkelfen, les associations neɣ les autorités, ad t-qeɛden, wa t-nettoyen akken iqum lḥal. Bravo. Fi laman Allah.